Wali Kota Parepare, Taufan Pawe turut menyampaikan pesan perpisahan untuk legenda PSM Makassar, Wiljan Pluim yang sudah resmi berpisah. Dalam pesan perpisahannya itu, Taufan Pawe menyampaikan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya kepada Wiljan Pluim yang telah berkontribusi besar untuk tim kebanggaan masyarakat Sulawesi Selatan yakni PSM Makassar. Ia mengaku, Pluim punya jasa besar bukan hanya untuk PSM Makassar dan juga Kota Makassar, tapi tanpa terkecuali untuk Kota Parepare juga. Pemain asal Belanda itu, juga memperkenalkan Parepare sebagai home base PSM Makassar yang membuat mereka sukses meraih prestasi tertinggi di sepak bola Indonesia. Sebelumnya di musim lalu 2022-2023, PSM menetapkan Stadion Gelora B.J. Habibie sebagai home base mereka. Dan di musim itu juga mereka sukses meraih gelar juara Liga 1 Indonesia di musim yang sama. Tak lupa, wali kota dua periode itu berharap agar Pluim bisa sukses terus di karir sepak bolanya dimanapun ia melanjutkan itu.